Nid yw'n rhaid i syrthio fod yn rhan anochel o heneiddio, a gall newidiadau bach wneud gwahaniaeth mor fawr. Dyma rai cynghorion syml i'ch helpu i gadw'n ddiogel a mwynhau bywyd y gaeaf hwn. Cadw'n heini ac aros yn gryf ac yn iach. Ymuno â grŵp gweithgaredd. Gwirio eich meddyginiaeth. A'ch golwg. Gwirio eich catref am beryglon iechyd, gall addasiadau bach a risiau, stepiau, ac mewn ystafelloedd ymolchi atal codymau. Gwneud yn siŵr fod eich traed yn iach. Torri wyneb eich traed, a gwisgo esgidiau cadarn. Siarad gyda rhywun heddiw, gall newidiadau bach wneud gwahaniaeth mawr. Ffoniwch ni neu fynd ar-lein i gael mwy o gyngor da a gwybodaeth ar sut i gadw'n ddiogel.